Chom non abangke. Lasi non paklang ko. Dama tho. Pilo. Dama. Pilo ningje neli, kapulo. Ningje neli lo nang ayat ta. Ne pilo nang ningje neli la lagi. Do. Clearly atum theklong ma di. Lahelo, ne cholo, ne lok lo, pini abangke. Netum si chobochipo, netum si kai dingti abang dorapo. Lasi Angjirso Hanjangpi abangke lake, ne hem asor kailo pini abangke. Lasi Angjirso Hanjangpi, mate Jirmi Terangpi aporial do-an, adon rap do-an, onghai nihai, ongsar, lapen tipi saipi atum an sitame ning oi rinon. Kopi pen koson oni si lason chemandetlo. Lasi kopai ke itum chehek oni lapen ke payok oni, chetong nang ang chetong bekpo. Lasi ning oi rinon kadokave ta, Terang hem asor ta. Tame dorapet nangpo ta, kroipet mati. Hala Angjirso Hanjangpi ta. Lasi alang nangkebelek un dakpo, itum abangke la Junali Terangpi, non hem asor, non abangke, itum abangke dorapetpo, non abangke. Lasi itum akai along, itum kachobochi along abangke, madu ta nangchiyok durinon, lake madu ta, ajat alam vek vek bok ta nangchiyok durinon, itum ning arong aji pen itum dopo, thakpo, lapen ke osomar abangke ne chelangdunji pulo, sitame apai abangsi, osomar ke nangchelangdun longlelo. Ne pen jongsi nangchekak lote osomar ke nanghat nangkuri-dun longlelo. Tangka ta nangpi nanglo, poisa ta nangpi nanglelo, lapen ke nephan ke nanglang ta nanglelo. Osomar aphan ta ne chelangpo, osomar aphan ta ne pacharlipo pusi alang thangji nangpulo lake. Lasi osomar atum aning hang pen ne long abang abang ne accept ji, I welcome them. Ne vangri upi athe ne osomar mati, ne osomar aphan abangke.